Poznáte značku France Light, která se už více jak 60 let věnuje dětské výživě? V dnešním videu si představíme její kojenecká mléka a kaše pro děti, které vás vedle šikovného složení rozhodne poteší i skvělou cenou. Odborníci tejto značky sa už viac ako polstoročia zameriavajú na detskú výživu a ponúkajú celý rad dojčenských mliek a potravín, ktoré zaručia spokojné brúško bábätka a teda aj spokojnú mamičku. Ako vyplýva už z názvu, značka má základňu vo francúzskom meste Mâcon, no jej mlieko nájdete vo viac ako 70 krajinách sveta, všade v úplne rovnakom zložení a kvalite. Vo vlastných laboratóriách si sledujú jednak kvalitu mlieka, ale aj optimálne dávky vybraných živín. Nie je to ale len o laboratóriách a výrobe. Mlieko určené na výrobu dojčenských produktov sa kontroluje už na samotných farmách, čím spoločnosť ručí za to, že na výrobu jej produktov sa používajú len najkvalitnejšie suroviny. Aby se jejich produkty co nejvíce podobaly unikátu, kterým mateřské mléko rozhodně je, obsahuje jejich výživa potřebné mléčné tuky a Opti Nutri formuly, která právě po vzoru mateřského mléka přináší benefity pro dítě. Je to vlastně směs 3 tuků, které přináší synergii pro optimální vývoj dětského zraku a mozku. Rostlinné tuky ve složení zajišťují lehčí stravitelnost, děťátko po mléku nebolí bříško a celkově je spokojené. Z vitamíny C, D a železem, které mléko taktéž obsahuje, podporuje imunitní systém děťátka a nesmíme zapomenout ani na dětská prebiotika, ktorá mají taktéž svůj přínos v rámci střevního mikrobiomu. A pozornosť by sme mali venovať hlavne mliečnemu tuku. Vedeli ste, že práve mliečný tuk je v rámci vývoja veľmi dôležitý, pretože malému organizmu dodáva potrebnú energiu? Vďaka nemu dieťa rastie, ale tiež dokáže spracovávať vitamíny A, D, E, K, teda vitamíny, ktoré sa rozpúšťajú len v tukoch. A za zmienku stojí aj chuť mliečného tuku. Vďaka nej sa totiž do mlieka nemusia pridávať žiadne arómy či zvýrazňovače chuti. Otázka by ale mohla znít, proč byste vlastně měli dále pokračovat ve správné výžive z France Light 3, když už dítě papá všechno? Je to hlavne z toho dôvodu, že medzi 1. a 3. rokom života dieťa stále objavuje nové veci, učí sa, získava nové zručnosti a na to potrebuje už spomínanú energiu. V strave by mu teda nemalo nič chýbať a mliečný tuk by mal mať v jedálničku svoje miesto. Já jsem třeba až tak do hloubky vůbec nevěděla důvod, a proč není klasické kravské mléko pro tak malé děti vhodné. Informace o jeho velmi dlouhém řetězci mléčných bílkovin, který je pro děti těžce stravitelný, mě překvapil. A v praxi to tedy znamená to, že dítě samozřejmě kravské mléko jako takové vypít může, ale je pro něj hůře stravitelné a nedodá mu ani tolik potřebné živiny, vitamíny a minerály. No a tak se odborníci ve France Light rozhodli, že se pokusí tento dlouhý řetězec naštěpit na kratší. A ako už asi tušíte, podarilo sa im to. Ale pridám ešte jednu zaujímavosť, čo som sa dozvedela. Skúsili by ste si tipnúť, koľko litrov krávskeho mlieka by muselo dieťa denne vypiť, aby si zaistilo optimálny príjem železa? Odpoveď ma dosť šokovala. Je to totiž až 12 litrov. Dosť vysoké číslo aj na partiu dospelákov, nie je to ešte na dieťa. Abychom si to ale lépe dokázali představit a přirovnat, tak tuto doporučenou denní dávku železa najdete v 500 ml mléčné výživy France Light. Dále je v ní samozřejmě už zmiňovaný vitamin C, kyselina linolová a linolenová, vápník a vitamin D. Díky této dávce a složení si můžete být jisti, že dítě prostřednictvím této mléčné výživy dostává vše, co potřebuje. Pravdou je aj to, že železo a iné vitamíny získavame ich zo stravy, no tá sa pri dieťati postupne mení. Niečomu do jedálnička pridávame, niečo odoberáme a tak môže dochádzať k výpadkom príjmu železa. A vzhľadom na to, že kravské mlieko dostatok železa neobsahuje, jednou z možností je siahnuť po detskej mliečnej výžive. Dnes tady ale nemáme jen mléko, ale ukážeme vám i tyto mléčné kaše. Ty značka nabízí buď ve variantě pšeničných nebo rýžových, tedy bezlepkových kaší, vhodných už od 6 měsíců věku dítěte. Jedná se o kaše instantní, takže je stačí zalít vodou a rychlá snídaně, nebo svačinka pro dítě je hotová za pár chvil. Obsahují 13 vitamínů, 11 minerálů a najdete je v různých příchutích. No a jednu kašu tu už rovno pripravenú máme, tak môžeme ísť ochutnávať. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte! Ahoj! Modrý koník SK. Sprievodca tehotenstvom a materstvom.